Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw April ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi htawˇ laˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Te kaꞈ maˇ te kaꞈ laꞈ shawˍ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ chehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma dawˇ le k'o, oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ awˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te hpiˆ, shu aꞈ kaꞈ naˬ tuˬ maˇ te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ha chehˇ a ve tehꞈ, chi pa taw ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ laˇ chi ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ laˇ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ k'oˆ cawˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve te kaꞈ te, maˇ daꞈ ve te kaꞈ te, g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ te a ve kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ leh nawˬ g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw hpaw-e leh chehˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ le. Daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te, ngaˬ shu htaꞈ maˇ te yaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te. Oˇ hk'e k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30, 37 awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te le, daꞈ ve kaꞈ maˇ te ve a shu le k'o, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ a ve kaꞈ yawˇ nehˬ maˇ heˆ aw. Maˇ te, oˇ ve kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ te. K'o daꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'awˇ htaꞈ ga piˇ ve kaꞈ maˇ te yawˇ nehˬ. Chi pa taw leh yawˇ huˉ nehˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw chi daꞈ ve kaꞈ maˇ te, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te, chi pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ naˇ, paw sha ve sha hteˇ lonˉ chi awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve, aˬ htoꞈ ma te leh le, maˇ te ve pa taw yehˬ le. Maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te yawˇ kaꞈ le, daꞈ ve kaꞈ maˇ te. Chi pa taw awˬ leh meuˇ k'o, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ aꞈ, laꞈ mehˍ paˉ chehˇ tcuh ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ naˬ htaˇ gawˬ htaˇ nawˬ maˇ nyi maˇ ga laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te laˇ ve k'o, ngaˬ maˇ te laˇ ve k'oˆ ve, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ laꞈ mehˍ paˉ g'a chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ chi awˬ, haiˬ ve htaꞈ te ve laˇ k'o, haiˬ ve kaꞈ maˇ te yawˇ hui chi. Daꞈ ve htaꞈ te ve laˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te le, haiˬ ve kaꞈ maˇ te, daꞈ ve kaꞈ maˇ te. Chi pa taw leh yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ leh, laꞈ mehˍ paˉ awˬ chehˇ ve suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw hpaw-e ve, jaw a ve, ce ka ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ lawˬ le. Shu aꞈ naˬ tuˬ maˇ te ve, shu aꞈ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve k'oˆ ceh tiˉ maˇ lawꞈ mehˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve k'o, nawˬ daꞈ ve aꞈ maˇ te ve ceh ceh k'o, awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ te tuˬ loˍ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te, daꞈ ve kaꞈ maˇ te k'oˆ leh, ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, te kaꞈ maˇ te kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ chiˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o chi hk'e te suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le maˇ g'aꞈ te k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve, te tiˉ k'o te ve, maˇ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ te le k'o, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve hk'e le maˇ te, yawˇ te gaˇ ve hk'e le te ve k'o kaꞈ, chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, Maˇ caˇ cehˇ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ beˬ piˇ ve htaꞈ hk'aˬ leh k'awꞈ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na le, yawˇ hui chaw G'uiˬsha k'oˆ a maˇ na ve pa taw, venˇbaˆ g'a hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ k'oˆ piˇ ve, Htaꞈ ma taw nawˬ nyi ma zuhˆ le, oˇ nyi yehˬ miˉ hpeꞈ a nawˬ awˬ pon a hkaw anˬ cawˬ ve, yawˬ ehˉ k'awꞈ toˆ tanˇ tuˬ ve k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve shiˍ a ve Kaˍiˉnaˆ maˇ te le. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ nyi paˍ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ Noˉaꞈ bon maˍ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ na. Shu daꞈ ve htaꞈ te chehˇ mawˬ kaꞈ yawˇ hui maˇ te haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve pa taw, Noˉaꞈ awˬ co-e chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le maꞈ toˉ ca bawehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a biˇ maˇ te, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ, hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ hawˉ gaˇ yawˇ k'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve k'awꞈ te ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, le yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Lawˇtaˍ ve, Lawˇtaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ piˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpfuhˆ nyi ve, taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ hpfuhˆ nyi ve, hpfuhˆ nyi ve pa taw aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ k'ai taˍ ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a le G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a caˆ e te ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui te ve chi awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve chi, chi awˬ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ dawˇ ve Sawˉluꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te tiˉ k'o te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, a hk'e le maˇ heˆ le, a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh te a veuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ ve htaꞈ te ve k'o kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve le, hpehˇ baˬ ha gaˇ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve, shu maˇ heuˆ laˇ ve, shu maˇ ga laˇ ve, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu a yiˇ maˇ te laˇ ve, shu maˇ te ngaˬ ceh tiˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi a hk'e le hk'e le hpehꞈ ve nyi k'o le, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Shu k'o ha lehˬ ve, caˇ ve, pyawˬ ve, guiˇ toˇ chehˇ ve, Noˉaꞈ k'o teˇ nyi teˇ nyi suhˆ ca leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ te chehˇ ve, yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi a shawˍ a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, Noˉaꞈ te ve a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo kaꞈ, laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui teˇ hpaˍ iˉ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaw yaˇ chaw chaw ha k'aˉ leh ga piˇ aˉ ve ceh te a ve, G'uiˬsha awˬ pon te a ve tehꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ. Awˬ meuꞈ ve chaw awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˆ chaw iˉ kaˆ taw piˇ ve, k'a maˇ cawˬ ve chaw feuˉ piˇ ve, naˬ ve chaw a nyi piˇ ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ ca nyi ca ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, chaw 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 ha k'aˉ leh te piˇ aˉ ve ceh, ha k'aˉ jaˇ leh te piˇ aˉ ve ceh, chi ve a cuˇ leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ tehꞈ chaw chi teˇ moˍ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi hk'e te aˉ ve a hk'e le maˇ heˆ law. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, laꞈ sha paˉ hpawˇ lo g'a chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca k'ai ve, 5000 g'a ve chaw k'o 5000 g'a ve, 2000 g'a k'o 2000 g'a ve chaw aꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'o daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ k'oˆ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve hk'e uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve hk'e nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ kaꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Te a ve a g'a ha lehˬ ve, te htaˇ teˇ k'o hkeuꞈ ve naˉ, shu e k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ, maˇ g'a k'o a laˇ, maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ dawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na te a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, a hk'e le maˇ heˆ law. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te k'o, yawˇ maˇ te ve pa taw, maˇ te ve venˇbaˆ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve pa taw te ve yoˬ. Te leh kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le maˇ heˆ k'awꞈ te k'o kaꞈ, yawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e hk'a leh na yuˬ leh te ve, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve, jaw hpaw-e ve, ce ka ve ceh tiˉ maˇ lawˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te leh teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, Daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, te kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ te kaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve k'o nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Te a kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ te a kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Te a leh maˇ cawehˇ k'o kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, awˬ bon laꞈ shawˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ leh, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ te leh venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui te ve kaꞈ maˇ cawˇ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ leh, te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˇ ve kaꞈ laꞈ haˉ awˬ bon maˇ g'a htawˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, te leh yaꞈ e ve hpiˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ leh shiˍ la puiˉ la tuˬ hpehꞈ ve hk'e, hk'a te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, maˇ te leh venˇbaˆ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ te leh, laꞈ haˉ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve awˬ pon htaꞈ shehˆ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˍ mawˇ peuˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law laiˉ ceuˬ ve awˬ pon mehˆ hpfuhˇ haw ve dawˇ teuꞈ ve nyi ma i ve nyi ma luˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi leh ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ tuˬ loˍ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon, a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ ve dawˇ sha ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve yehˬ k'a yaˇ deˇ deˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ naꞈ laˇ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ tiˉ miˬ hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˇ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ hpawˇ chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ a k'awꞈ ca sheh yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh to leh tawˇ tcuh laˇ. Miˬguiˬ leh shiˍ uˉ tcuhˉ htaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ yaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ nawˬ pon ngaˬ ka te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ a k'awꞈ ca sheh yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh to leh tawˇ yaw tcuh laˇ. Shu tuˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˇ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve,